Governu liuhusi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peskas i Floresta lansa programa Outcome Ikan ba Futuru. Atividade lansamentu Outcome Ikan ba Futuru ne'e hala'o iha Salaun MAP, Comoro, Dili, sesta-feira semana ne'e. Ministru Agrikultura, Pekuária, Peskas, Floresta, Marcos da Cruz afirma, projetu Ikan ba Futuru ne'e hetan apoiu husi Fundasaun Minderoo, ne'ebé haree liu ba previzaun kona-ba lei peskas, hodi fasilita no dezenvolve peskas ba oin di'ak liu. Nune'e mós kapasitasaun ba peskadór sira iha munisípiu Manufahi, Ainaro no Covalima. Ikan ba Futuru. Ida-ne'e atu halo sira sei ajuda ita atu halo previzaun ba ita-nia lei sira, inklui lei peska, atu nune'e bele posibilita ita hodi bele dezenvolve ita-nia peska ba oin ne'e di'ak liu. Ida fali hodi halo treinamentu ba ita-nia ema sira iha Kosta Sul ne'ebá, liuliu iha munisípiu tolu, Manufahi, Ainaro ho Suai, para atu sira bele dezenvolve sira-nia kapasidade, koñesimentu kona-ba oinsá mak ita bele hakiak ikan. Ne'ebé ida-ne'e hanesan objetivu husi ne'e, ne'ebé ita halo lansamentu para depois ida-ne'e mai husi ema sira ne'ebé riku, ema ne'ebé ajuda ita, ne'e bolu grant, sira-nia osan, iha fundasaun ida bolu Mandero, imi konsida karik área ne'ebá. Sira-ne'e mak fó nia osan, kuaze 1.9 milhões, ne'ebé bele ajuda ita atu halo kapasitasaun ba ita-nia ema atu komprende sasán sira-ne'e. Ne'ebé buat ne'e ita presiza, mas tuir ita-nia programa governu nian ne'e, ita haree oinsá mak atu bele ita aumenta produsaun. Ne'ebé ha'u dehan ba ona katak ita haree took oinsá mak bele ajuda atu bele aumenta produsaun ba ikan. Enkuantu administradór munisípiu Covalima, Francisco de Andrade hatete, nu'udar autoridade lokál presiza hatene prosesu dezenvolve liuliu peskas ba komunidade Covalima. Ida-ne'e katak programa foun ida ne'ebé atu implementa ne'e iha munisípiu rua de'it, maka munisípiu Manufahi ho Covalima. Tanba ne'e maka hanesan ohin ministru nia hatete katak orsamentu ne'e mai husi doadores, maibé orsamentu ne'e ita Timor nian. Tanba ne'e maka hanesan autoridade tenke partisipa atu hatene nia prosesu ne'e ba oin ne'e bele sai di'ak liu i susesu ba komunidade iha Covalima. Mas implementa, foin implementa ka implementa ona tinan kotuk? Foin atu implementa. Ne'e programa foun ida. Sin. Ne'ebé ke atu implementa iha tinan ne'e. Hanesan ohin sira hatete katak ne'e programa foun ida. Seidauk implementa ida. Hanesan, Implementasaun programa Ikan ba Futuru ne'e ho durasaun ba tinan 5. Reportajen Febriana dos Santos, Sandro Barros, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.